Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Raungan mobil pemadam kebakaran mengejutkan warga nang sedang tertidur lelap dini hari Minggu sekitar pukul 00.14 WITA. Barisan mobil pemadam tersebut menuju kawasan Jalan Rawasari, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah untuk memadamkan kobaran api nang melanda kawasan tersebut. Raungan mobil pemadam kebakaran mengejutkan warga nang sedang tertidur lelap dini hari Minggu sekitar pukul 00.14 WITA. Barisan mobil pemadam tersebut menuju kawasan Jalan Rawasari, Kelurahan Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah untuk memadamkan kobaran api nang sedang melanda kawasan tersebut. Nampak pula di video amatir nang berseleweran di media sosial terlihat api membumbung tinggi sangat besar. Rawasari, Om, Pasar Rawasari, Japri Jam-Jam. Api membesar banar nah lah. Pasar, pasar, pokoknya pasar, pasar, tolong. Peristiwa kebakaran ini telah menghanguskan belasan rumah di dua RT, yaitu di Jalan Rawasari 2, RT 68, wan Jalan Rawasari 3, RT 51, masih belum diketahui penyebabnya. Mulyadi, salah seorang warga wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Minggu, 9 Juli 2023, memadahkan ada sekitar 15 rumah nang terdampak dari peristiwa kebakaran ini. Menurut Mulyadi, awalnya mendengar teriakan minta tolong, namun wayah keluar rumah ternyata api sudah terlihat membesar. Itu kan ada orang teriak situ, api-api, langsung ke situ kan. Pas dilihat itu sudah jadi api itu sudah besar. Sudah besar. Terus aku anu kan apa, dobrak pintu, apinya sudah besar dah kayak raksasa dah. Lari aja mundur. Dari rumah mana, Pak? Asal Itu rumah yang itu tuh. Yang dihuni siapa, Pak? Itu tuh dihuni siapa? Penyewa. Rahman. Oh, penyewa. Orang yang juga parkir di pasar tuh. Beruntung dalam peristiwa nang terjadi di dini hari ini kadada menimbulkan korban jiwa, sedangkan kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.